Selesaikan saboh masalah. Meunyoe hana ék jinoe tapeuteun, singoh beungoh tapeuseuleusai. Singoh beungoh mantong su'um, lusa baru tapeuseuleusai. Bék singoh su'um, inan tapeuseuleusai masalah, hanco keuhidupan gata singoh. Nyan sagai pat lhée boh, bah. Nyan sagai lhée boh. Nyoe kuteupeue nyan hana jadeh, bah. Pi ka bak peugah ka keuh. Meunyoe ka lagée nyan lagée nyoe, Pak. Lôn lakée idin bak Bapak, doa Bapak keu ulôn, nyoe lôn keuneuk woe u gampông. Ka na idin meutuah. Com jaroe Bapak teumpat keureuja. Sekarang com peugah di aneuk muda péng woe noe na, Pak. Nah, tenang sagai. Nyoe péng keu kah 5 juta. Nyoe péng ongkoh woe. Latih ongkoh woe keu keureuja ka 20 thon inoe kan. Ajeuk cok péng 5 juta beurangkat. Silop péng, kemudian teubiet aneuk muda dari rumoh. Trok bak pintoe geuhôi lom ureueng tuha, bék ilée nyoe. Lam até aneuk muda pulang kadang. Ni juk kadang gaji lôn hana lôn biu, teubak kayu piu. Peue lom, Pak? Bék ilée meutuah. Geujak bak dapu, geupeuteubiet kheueh lhée boh ruti panyang-panyang. Ruti, ruti gajah. Panyang pipi nyoe. Lhée boh. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Putéh, itam, coklat. Dah. Jadi nyang coklat nyoe geupinah lé ureueng tuha nyoe. Geupeuaténg teumpat. Nyoe meutuah keu beukai gata tawoe u gampông nyoe. Sibuleuen dalam peurjalanan mantong sép tapajoh peurbeukalan nyoe. Jadi nyoe ruti putéh tapajoh uroe, ruti itam tapajoh malam. Bék ruti itam tapajoh uroe, ruti putéh tapajoh malam. Bék tabalek. Ruti uroe pajoh uroe, ruti malam pajoh nyang itam. Sementara ruti coklat nyoe meutuah, jangan kau sentuh selama engkau dalam perjalanan, karena ini adalah oleh-oleh untuk kau bawa pulang untuk keluargamu di kampung halamanmu. Alhamdulillah, Pak. Makasih, Pak. Gét sama-sama. Meuculok ju lambung likot, lagée tiang bendera ju lhée boh. Angkat. Sehari dua hari dalam perjalanan, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teubak sibuleuen dalam perjalanan. Siuroe dua uroe lam perjalanan, lhée uroe peuet uroe lam perjalanan, kalau uroe pajoh ruti putéh, bunoe alang ruti putéh tapajoh-pajoh, keunyan nyoe ka sinja ndeuk pajoh ruti itam. 10 hari dalam perjalanan ketika itu dia temukan satu kampung kecil, di sana ada penginapan. Tapi ureueng di kampung nyan cuek semuanya. Hana peduli keu ureueng. Ada dah marik ngon ureueng lé, oh ya, oh marik lé kok. Hana peduli keu ureueng. Jadi kampung kecil ada penginapan. Sebab ka leulah tuboh perjalanan dalam 10 hari ingin nginap. Tanyong bak ureueng tuha, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Na penginapan inoe, Pak?" "Lôn tanyong na penginapan inoe, Pak." "Bak ujong jih kajak." Engkau nyan dong. "Makasih, Pak." "Sama-sama." Beurangkat jak bak penginapan. Awak duek bak penginapan, api timang ma cut dah. "Assalamualaikum, Cut." "Waalaikumsalam." "Na penginapan, Cut?" "Nyang saboh teumpat éh, nyang dua boh teumpat éh." "Nyang saboh teumpat éh, Cut." "Nyoe kunci." "Nyang toh kamai, Cut?" "Ka culok ho meurumpok, tamong nyang keunan jih." Aneuk muda nyoe tukang jaga kamai apa tukang rampok? Uwak tak carai. Padit simalam éh inoe, Cut? Singoh beungoh ka bayeue. Ka bayeue ka woe ju deh. Makasih, Cut. Sama-sama. Angkat aneuk muda buka pintoe culok, watée tagok bak ujong habéh kutupuk itamong. Alhamdulillah. Teubuka pintoe, peuet bajée, kemudian geukaleueng keu ruti likot pintoe. Cit lagée gob peunyampôk ju peuduek inan. Bup peuduek inan. Raya bibi nyoe. Ha, panyang. Raya. Matan tiek dong. Ha, di akhirnya ibu bapak karena terlalu lelah selesai beliau mandi, tertidur beliau. Teungeut. Meunan teungeut, teungoh malam meujaga adak aneuk muda nyan. Terbangun. Kampung halaman nyan sepi. Ureueng ramé tapi ka malam sepi. Jaga teungoh malam. Pakon jaga? Karena deuh jideungoe lé aneuk muda nyoe na ureueng lakée tulông di luwa. Na ureueng tuha di luwa. Teungoh jigulé-gulé lam manoe lakée tulông. Tulông, sakét that pruet lôn. Tulông. Aneuk muda budok jinguk rot tingkap. Ya Allah, soe po nèk ka meutabu-tabu inan. Ho cucoe, ho keuluwarga kadang. Pakon sakét kadang. Bah kujak bantu. Lagée nyan trok bak pintoe keuneuk bantu, teuringat peusan toke nyang na di rumoh, "Jangan sekali-kali kau mencari tahu tentang keadaan orang lain bila kau ingin selamat." Meuteun apa aneuk muda nyan? Saboh sisi beliau merasa sayang kepada orang tua yang teungoh gét meugulée-gulée sakét pruet hana ureuëng bantu. Di sisi yang laén, beliau harus patuh kepada toke. Bantu peubék, ya Allah, lôn bantu peubék, lôn bantu peubék, lôn bantu peubék. Bék lôn bantu, bék lôn bantu, bék, bék lôn bantu, bék, bék lôn bantu, lôn bantu, bék. Akhé cok keusimpulan, "Ya Allah, ya Tuhanku, bah kupatéh jih mantong, sabab meuhai that kubloe." 300 juta saboh. Bah jih mantong lôn patéh, ya Allah. Geubeudôh, geuék di teumpat éh, geucok bantai, geutôb geulinyueng, kakrik, kakrik, ngon hai kakrik nyoe ka piôh sidroe-droe ka inan. Akhirnya, ibu bapak dan bandum, keesokan harinya, bangunlah dia dalam keadaan segar mandi, kemudian teubiet u luwa. Lagée nyan teubiet u luwa, nyoe ruti na inoe tu. Keuneuk bayeue, ternyata di depan penginapan nyan ureuëng gampông ka meuriti na. Ka meusaho lagée nyoe. Teukeujot jih. Nyoe peusalah lôn kadang. Peue hana kubantu nyang ata beuklam. Majulah seorang orang tua ketika itu. "Assalamualaikum, Nak." Nyoe ka mulai gét-gét mari. "Waalaikumsalam, Pak." "Dari pane asai kah meutuwah?" "Lôn dari gampông pulan." "Keumuwoe gampông pulan. Meutuwah that tuboh gata neuk, peue kah amai kah?" "Lôn sapeue lôn amai dah." "Pakri jeuet keu seulamat kah?" "Mampu seulamat cit lam nyoe lôn, eh." Nyang panyang-panyang dak likot kah apa kah? Nyoe ruti bah. Kon tungkat ah, kon ruti. Tojuk, toke lôn juk. Pakon, Pak? Nah, selama hidup saya di kampung halaman ini, nah, apabila ada tamu yang datang ke kampung halaman ini, tak seorang pun tamu yang berhasil keluar dari kampung ini. Hana lom na lam seujarah meutuwah di gampông nyoe seulamat jamé nyang piôh di gampông nyoe. Pakon, Pak? Mandum kamoe, kalau seandai ka na jamé nyoe, kamoe persiapan perkuburan ju. Nyang payah kamoe piléh pat ulée, pat jaroe, pat gaki. Putôh-putôh. Pakon, Pak? Beuklam peue na keujadian. Beuklam nyang na, Pak, na ureuëng tuha inoe gulé-gulé lakée tulông. Mai lôn na peusan toke, meuhai that kubloe, maka kupatéh peusan toke, hana kuteubiet. Untông hana ka teubiet meutuwah. Itu bukan ureuëng tuha. Dia adalah ahli sihir untuk dipeusapat darah-darah orang yang datang ke kampung halaman ini. Kami tak berani mengatakan hal itu kepada kau, karena kalau kamu yang tukang peugah, maka sasarannya nanti adalah keluarga kami sendiri. Maka dengan cara inilah kami, dengan cara lagée baroe nyan keu kamoe dak jeuet ureuëng nyang menginap inoe bék item menginap. Baik ka karak jih. Kamoe cuek-cuek entong supaya bék menginap di gampông supaya selamat. Cara laén tu'oh kamoe cara peuingat. Tapi alhamdulillah meutuwah gata bisa selamat nyang lagée beungoh nyoe. Untông hana tateubiet meutuwah. Inan keu teuingat aneuk muda, ya Allah, ya Karim. Meunyoe kucok péng ka gadôh ulée lôn. Hah? Untuk apa uang 800 juta kalau ulée tanyoe hana lé? Adak le that péng hana mulée tanyoe, daya bloe rukok bagah hana mulée, ijok ko. Meulengong.